teman-teman. Shasya mau ayunan. Shasya lagi di mana nih? Di kolam renang. Oh iya, kakak di sana tuh. Nah, karena Shasya nggak renang, jadi Shasya ayunan sama mami. Tuh, sebelah sana ada lagi. Terus di belakang sana juga ada lagi. Tapi kita belum ke sana nanti ya, Sa. Tonton terus keseruannya teman-teman gitu. Sama Shasya yang cantik. Jangan lupa sebelum lanjut videonya, klik subscribe, like, komen, dan jangan lupa nyalain tombol loncengnya biar nggak ketinggalan video terbaru dari kita. Oke, Shasya? Ya, kita mau naik kereta teman-teman, ke keretanya. Nah, itu dia. Wow, lagi ada yang main bebek-bebekan juga. Siapa tuh?